Sí? Ey, ta ke zonido ey? Warda, mucha ta hunga bala? Ma kere nos a sobra dor di vakansi, yu. E bala ta bin largu for di patras. Lody ke bala, dribble bunita dilanti pa Sontje Hansen, pero e ta kai kortiku. Bala ta kai bek den pia di Locadia. Lody ta bai tras dje bala. Tiru! Gol! Gol pa Kòrsou! Hombu, net net na ora bo a yega aki. Despues di henter e furia di mundial, ami ta kla kla pa ranka sali p'e aña eskolar nobo aki. Maudi, bo ta kere nos maestronan tambe ta kla? Wel, Lodi, laga nos wak contá cu nos maestronan e ora ei. Fuerte aplauso pa boso mes! Un felis meinta. Mi ta sumamente contento di por ta pará akinan awe meinta. Awe mi a wordo elegí pa ta boso MC pa e Start Conferentie 2026 di dos. I awe meinta nos ta na Johan Johan Mauritschool ku manera m'a komprondé e aña aki ta selebrá ochenta aña di eksistensia. Un fuerte aplauso! Na promé lugá nos ta duna rekonosementu na presensia di nos Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heydoorn. Bon dia. Nos SG, señora Susan Larmonie y directora di dos, señora Nihaira Leona y demas invitadonan. Awe ta un bon dia, awe ta un dushi dia, awe ta un dia pa nos wordo inspira. Anto tur esaki ta bay sosode den e dushi bario di Otrabanda. Awe ta boso dia. Mi ke pidi boso pa lanta para pa asina nos duna honor i rèspèt na nos himno kantá pa Julinette de Leeuw. Fuerte aplauso p'e. Lanta nos bos ban kanta grandesa di Kòrsou. Kòrsou isla chikitu, baranka den lama. Kòrsou nos ta stima bo ariba tur nashon. Bo gloria nos ta kanta di henter nos kurason. Nos pueblo tin su lucha. Ma semper nos tin fe di logra den tur tempu victoria cu trabou. Esta Ban duna di nos parti p'e isla prospera. Laga nos uni forsa pa asina triunfa. Nos patria nos ta demonstra honor i lealtad. Meskos na e bandera. Union di nos nashon. Nos bida lo ta poko pa duna nos pais, luchando uni pa libertad, amor i komprenshon. I ora nos ta leu fo'i kas, nos tur ta rekordá. Paga nos gloria, Kreador, tur tempu i sin fin, ku el a hasi nos digno di ta yu di Kòrsou. Mi ta kòrda mi kurpa tambe bisti. Tabata un momentu inolvidabel. Julinette de Leeuw, masha masha danki mes pa bo bunita presentashon. Un fuerte aplauso p'e. Pa nos por sigui ku nos meinta di selebrashon, mi ke yama dilanti direktor di dos, señora Nihaira Leona. Yes. Bon dia, bon dia, bon dia. Kon ta ku bosnan? Bon, awe meinta mi tabata sumamente entusiasmá di por para akinanan huntu ku bosnan, paso aña pasá nos a drenta den un trayekto huntu. Nos a drenta den e trayekto di dos den balansa. Anto esei nos a kontinuá e aña aki. Manera bosan por a mira na inisio e video, un rekordatorio di loke ku a pasa aña pasá. Aña pasá pa promé bia nos a bini huntu di e forma aki. E aña aki nos ta sigui, pero nos ta bai un poko mas profundo. Aña pasá nos a introdusí e tópiko ku ta Dos den balansa, e hende i e kontenido. Di mes aña pasá nos a sigui diferente trayekto ku e skolnan, anto nos a bin mira ku nos hendenan tin mester di mas atenshon. Nos hendenan mester di wòrdu poné den nan forsa. Anto p'esei e tópiko di e aña aki ku ta un profundisashon di aña pasá, Dos den balansa, bo ta? Ki nos ta? Nos ta outéntiko. Anto ki ta nifiká ta outéntiko? E dos dianan ku a pasa aki nos tabata tin e trayektoria di liderazgo outéntiko huntu ku nos kabesnan di skol, nos funshonarionan i tambe nos adhuntonan. Pasobra ta outéntiko ta nifiká ku bo sa ken bo ta, bo sa kiko bo ta para p'e, bo sa kiko ta bo balornan, anto mas ku tur kos bo ta rekonosé bo talentonan i bo sabi di pone otro den nan outentisidat tambe. Siendo outéntiko nos ta karga nos balornan núkleo ku ta libertat, igualdat i tambe inklusividat. Anto e trayekto aki nos ta bai kané huntu, pasobra nos ta dos, dos ta nos. Esei ta nifiká ku nada ku nos kuminsá kuné, nos no por kuminsá solamente na un nivel òf n'e otro nivel. P'esei nos ta kané konhuntamente. Ami, komo bo San Ho van Dienst, ta kana den e trayekto, nos funshonarionan ta kana den e trayekto, nos kabesnan di skol i nan adhuntonan tambe ta kana den e trayekto di kiko ta nifiká ta outéntiko. Anto tur kos ta yega na bosnan tambe, pasobra na unda tin ku yega finalmente? Na ken? Mi ta tende. Mas konvikshon. Na nos muchanan ku nos ta sirbi. Pasobra komo dos, komo empleado di dos, ken nos ta sirbi? Nos ta sirbi unda ken? Mi a tende. Nos ta sirbi Kòrsou. Anto Kòrsou ta nifiká ku nos ta sirbi na tur nivel. Anto pa nos por sirbi, nos mester mantené loke ku ta outéntiko na nos. Pasobra sirbi no ker men ku bo ta tuma tur kos di otro hende i lubidá ken bo ta. Bo ta mantené bo núkleo, bo forsa, bo kurason. Anto djeinan bo ta pone kos aserka. Men esei ta e trayekto ku nos ta bai kana komo dos. Nos ta rekonosé ken nos ta, ken nos ta sirbi, kiko nos ta para p'e, kiko ta nos meta final, anto banda djesei nos ta enrikesé nos mes ku kosnan mas bunita ainda. Ke men awe bosan ta bai kana. Nos ta tuma manera Maudy a bisa otro banda komo ehèmpel, paso nos tur sa di unda otra banda a bini, anto unda otro banda ta awor aki. Di un lugá kaminda ku kasi bo no tabata kier a ta, awor aki e ta un dje perlanan di nos pais. Anto esei ta bai sosodé ku dos. Dos ta. Ta un perla caba, pero nos ta bay polish'e, polish'e, manteniendo nos forsa, anto birando mas miho ainda. Cu esaki, mi ke desea bosnan un feliz aña escolar nobo, anto cu nos cana tene otro suman y no laga dos los. Un feliz dia, anto tur cos bon pa awe. Danki mes señora Nihaira Leona. Mesora nos a sigui pa nos SG, señora Susan Larmonie. Bon dia, bon dia. Ta un placer pa mi pa awe meinta ta para akinan. No pasobra nan a invita mi so, pasobra mi ta un fanatico di dos. Mi ta mira dos Komo e direktiva di skol ku ta sostené Kòrsou, esta nos gobièrnu, pa krea lidernan outéntiko. Eigenlik mi ke bisa ku dos ta outéntiko. Aplauso pa boso mes. Dikon mi ta bisa ku dos ta outéntiko? Pasobra ta e direktiva di skol ku mi ta ripará ku ta trese kambio. Ta e direktiva di skol ku mi ta ripará ku no ta pone e hendenan tur aña mesun kos un kaminda papia ku nan papia ku nan. Mi ta mira e programa konstantemente e ta kambia anto e ta bira. Di bon pa bira mas mihó. Anto mi ta ripará tambe ku e maestronan, e kabesnan di skol, tur ta karga ku esunnan ku ta hiba e liderazgo pa e direktiva di skol aki. Nihaira mi ke ègt felisitá bo ku e trabou ku bo ta hasi pasobra. Nos ta mira e frutanan, no den e aktividat di apertura so, pero tambe den e skolnan di dos. Anto nos ke pa e skolnan di dos tambe bira, keda, sigui ta skolnan outéntiko. Anto ku lidernan, kabesnan di skol ku ta outéntiko, ku ta mehorá nan mes konstantemente. Un lider auténtiko hamas i nunka lo bisa, Ta mi ta manda aki den. Bosan sa dikon? Pasobra tur hende sa ku te ta na kabes di e organisashon. Tur hende ta respet'é komo tal. Anto, dor di su manera di funshoná, tur hende sa ku nan mester siguié. Tur hende sa. Nan ta konvensí di esei, pasobra e norma i balornan basá riba kua e ta hiba su liderazgo, e norma i balornan basá riba kua e ta dirigí e organisashon, ta hasi ku tur hende lo sinti kontentu pa sigui un lider asina aki. Anto, dos, konstantemente ta mehorá su mes. Hopi disiplina, inspirá konfiansa, modestia i humildat, tur esakinan ta balornan anto ku focus riba kiko nos mester logra den futuro. Mihó hende, no e funshon solamente di liderazgo ta konta. Kada un di e jufrou of menernan aki di skol, bo no tin nodi di ta den un funshon di liderazgo pa bo ta outéntiko. Bo por ta komo persona tambe un lider outéntiko. Dikon? Pasobra abo ta e lider ku ta dirigí bo desaroyo. Sí, ta abo ta esun ku konstantemente ta trata pa mehorá. No mester ta den un funshon formal. E ta den bo klas tambe. E ta den bo bida normal. Pasobra kada be ku bo superá kualkier kos ku ta pasa, ba bira mas mihó. Konstantemente bo ta traha na krea e mihó vershon di bo mes. Anto e ora ei bo ta un lider outéntiko, pasobra bo mes lo liderá bo futuro. Nan a pidi mi pa no papia hopi awe, p'esei mi no ta bai papia hopi, pero mi ta gradisí direktiva di skolnan pa e invitashon. Mi ta felisitá boso. Ora mi mira e presencia aki, mi ta felicita boso. Esey ta nifica cu nos ta bay cuminsa un aña escolar cu fo'i awor aki tin exito. Si, laga nos tur duna tur cu nos tin pa berdad nos crea e muchanan cu ta un miho version ta nan mes, anto crea lidernan cu ta miho version di nan mes. Danki anto tur cos bon. Well, masha bunita mes yu. Fuerte aplauso pa señora Susan Larmonie. Un tame bis'e, no papia hopi si no, un tame bis'e, un tame bis'e. Nos ta sigui mesora ku nos Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heydoorn. Fuerte aplauso. Danki. Un siman bendishoná pa kada un di bosnan. No puntra mi dikon mi no a subi ke mesun koló ke dos damanan ka bai mi dilanti, pasobra mi por kontestá boso. Kontentu di tei pa e di dos aña den un forma diferente kon nos ta habri Start Conferentie. Anto STC ta pota mi mente pensa ku nos no tin ku kambia e nòmber strak ei di Start Conferentie pa un nòmber otro ku ta identifiká muchu mas mihó unda nos ke bai ku e komienso di nos aña eskolar. Den dos, nos a bin ta huntu ku direktora ta kambia e maneho di e direktiva di skol aki pasobra ta kinanan laga nos bisa gobièrnu por por mishi mas tantu ku otro direktiva di skolnan. Anto e retonan nos ta identifiká nan den dos tambe, tur e retonan ku tin den enseñansa. Pero nos no ta laga e retonan stroba nos di desaroyá e sistema di enseñansa. Resientemente bosan por a skucha den prensa ku nos a konstatá 120 mucha spesial ku no tabata den skol. Reto! E ta un reto. Pero huntu ku direktora nos a sa di solushon'é i sin ku nos mester a hinka mas finansas den e parti ei pa solushon. Dus di e forma ei tambe Nos ta trahando y atardi nos lo bay un tiki mas den detaye riba esey, kico ta tur e cosnan cu nos ke bay logra den e escolar aki riba e nivel di maneho. Nos ta bay comparti nan cu bosan atardi, pero esey ta nos meta, identifica reto, anto no lag'e ta un barera, pero lag'e ta un forsa pa nos por super'e. I dikon e kambio aki tambe dos añanan aki den start konferensia aki? Pasobra nos no ke pa bosan sinti ku solamente bosan ta un dosente ku tin ku bin skol tur dia para dilanti un klas. Pero nos ke pa bosnan sinti ku bosan ta parti di un organisashon ku, manera bo a bisa kuminsamentu, ta parti strak so mester tei. Pero mester tei tambe momentonan asina aki ku nos por kompartí ku otro, ku nos por sera konosí ku otro, ku nos por deliberá ku otro. Anto, direktora, mi ta kere mester bin un medir tambe, ke men pensele, pasobra si nos kuminsá, anto wara te otro aña atrobe, Nos ta pèrdè sierto detayenan. Ke mende nos tin ku bai wak kon nos por kompartí mas tantu ku otro paso al final éksito di dos ta di tur ku ta presente akinan awe. Anto tur loke nos a logra te ainda, mi a bisa direktora tambe ku nos ta bira transparente, nos ta ban publiká. Sifranan, Nos ta ban publiká diferente detayes di dòs ku bosan ta bai mira e siman ki ta bai kuminsá sali, pa asina no bosan so, pero henter Kòrsou sa unda dòs ta pará, kon nos ta kana ku maneho di dòs i unda nos ke yega den sirbi nos muchanan. Danki na bosan tur pa tur loke bosan ta hasi pa nos muchanan. Un bon bini na tur e koleganan ku a join. e team ganadó den enseñansa, wees welkom. Anto ban disfrutá dje dia. Ban laga e inspirashon di otro banda krea inspirashon den bosnan pa den e aña eskolar aki bosan por ta outéntiko. Ami no por kompañá bosan den e kaminata. Awor e director a bisa mi tambe mi tin cu abri fiesta atardi bailando, tampoco mi no por. Lamentablemente tres siman pasa despues di sukkel hopi ke pia aki nan a constata cu mi pees ta kibra, dus mi mester bai un tiki rustig cu e pia te ora nan por haci operacion. Pero contento di berdad cu nos te akinan hunto y cu bosan tambe ta sinti e candela di animo Ku nos ke pa tin den dos. Bon dia i felis dia. Nos minister, Minister despreocupa bo, ami lo tuma riba mi encargo pa mi take care di bunita wayabera na coló di dos otro aña. Si? Si toch? Cla ta. Probleem opgelost, nan ta bisa na Holandes.